yang punya Bonser Studio. Bikin spesial buat masyarakat Kebon Bendara terkasih. Buat yang punya lagu aja, serombongan dari mamanya Fadli. Ini zaman memang udah beda, banyak orang lagi pada suka, dari yang muda sampai yang tua. Telelolet mintanya, atau pesawat kita Fadli, serombongan yang punya lagu. Telolet masih bareng Linda Sari di sini. Zaman memang udah beda, banyak orang lagi pada sholat, dari yang muda sampai yang tua. Telelolet mintanya, gadis lewat kita telelolet, pesawat lewat kita telelolet, ada kereta lewat kita buat mama yang punya lagu, mama yang Fadli sayang. Masyarakat Kebon Bendara terkasih, kita goyang lagi bro. Ampun DJ. Ini zaman memang udah beda, banyak orang lagi pada suka, dari yang muda sampai yang tua. Mamanya Fadli sayang, ada bis lewat bintangnya.